Azul, azul. Dda Muḥend. Azul, lɛeslama. Anwa i d-yessawalen? Yiwen, Dda Muḥend, yiwen. Anwa yiwen akka? Efk-aɣ-d, efk-aɣ-d isem, quand même. Ad tefkeḍ isem. Ad tesleḍ bien. Anɛam? Ad tesleḍ bien, aql-i di berra. Selleɣ bien, mais anwa i d yiwen akini? Efk-aɣ-d isem, quand même, par respect i public-nneɣ. Tizi Uzzu iḥemmel JSK, iḥemmel Dda Muḥend, yettabaɛ-it. Yettsemmi-as lxir i nesɛa i JSK, i Leqbayel, i l'humaniste. D wagi d yiwen. Ma akka iɛuzz Rebbi, mais ma d-tefkiḍ isem d lɛali. Il faut l'identification. Ruḥ, maɛlic. D acu ara yi-d-tiniḍ ass-akini ɣef le match n wass-akini? Wallah, ak d-nini c'est une déception, a Dda Muḥend. Isma Rebbi d le coaching i ixesren, pour moi. Le coaching à 1000 %. Atan ak d-nini uqcic-nni, nelɛeb 10 contre 10. C'est inadmissible, ur ẓriɣ ara seg ssekra, j'ai pas paraphrasé d-nini uqcic-nni yeɛni. D ssekra i ixeddem, d nneqma, mais c'est étonnant. Islɛeb-it waḥed 60 minutes, neɣ 65. Win isem-is, il a été élu meilleur espoir. Je comprends pas. Isem-is les choix. Win ṣṣar. Ẓer ce qu'il dit, mais lui blessé, donc c'est la merde. C'est une très grande erreur. Koné, les deux derniers matchs, il était un très bon joueur. Leḥwayeǧ i la défense. Quoique Ben Saïd, de temps en temps, Ben Saïd, ça va, mais des fois, ça, j'aurais aimé ad waliɣ ama isem-is Ouattara. Pour moi, imerg-itt. Vraiment, imerg-itt. Dagi, je vais Rebbi tebɛin ar ṣṣara-agi, à mon avis, hein. Ur yura ara mliḥ. Parce que, ur nexsir ara les deux premiers, les premiers matchs n lɛeb akkenni, je vais Rebbi, yesɛa taɣennant, je vais Rebbi. Rebbi yesɛa taɣennant. Subhanallah, les supporters akk ttwalin, ibni kul axli baki, comme mačči des supporters i ixemmen, je pense jamais tesɛa. Du coup, mačči des supporters, parce que, t'as remarqué, on fait beaucoup de pression. Asqam, win d-yesɛun neɣ keččini, les supporters i berra, hḍeṛ akk axli. Oui, oui. Akka, yernu mazal s lɛeb-it à mi-temps, c'est étonnant, là, c'est, du coup, teqqim ɣer ula, nekk, bien sûr, d'une manière civilisée, respectueuse, hein, jamais si ça, non, c'est énervant. Mais pour moi, c'est, voilà. Pour moi, s'il y a un meilleur changement entre le mercato et qui, je ne sais pas. Oui, hein. Pour moi, voilà, pour moi, c'est bon. Parce que c'est des joueurs, يعني, extra. C'est des joueurs extra. Mais j'ai l'impression, au lieu d'exploiter de façon optimale, le rendement de l'équipe, c'est une cassette. C'est une cassette. C'est axri, c'est, il y a une meilleure attaque. C'est une très, très bonne attaque. Même Malki, iwa, j'ai l'impression, mazal ad yuɣal xedmen Boualiani. Ad iruḥ kif kif ad yuɣal Boualiani. Kif kif Bolat. Ad t-yesselɛeb. Yesselɛeb, yesselɛeb. Enfin, bref. En tous les cas, ben, c'est ça, pour moi, c'est le coaching. Il faut qu'on a isem-is leḥrara deg zdaxel. Mačči d leḥrara, c'est un, pour moi, ça, cwiya leḥrara, ça va, hein. Parce que comparé au plus début du championnat, ça va, cwiya leḥrara. Soit Selbat, isem-is Betni Lɛamri, isem-is Lɛamri, Lɛamri. Pour moi, kma d wala amek le rendement n Lɛamri, comment il se bat, contraire, faut l'encourager, il faut le rassurer. Isebba, mais ixeddem les erreurs catastrophiques diri, au moins, décalé dans le milieu. C'est une keččem la défense. Mais c'est quelqu'un au moins, dans ce C'est la défense parce que xeddmeḍ dans des circonstances yuɛren, ur keččem ara la défense, qqim le milieu. Parce que xeddmen les erreurs. Hein? Xeddmen les erreurs, xeddmen akk les erreurs. Eh, mais c'est chaque fois, hein, c'est pas la première fois depuis un penalty, hein? Ah ouais, moi je pense que je fais assez l'une des contre Khanchla, ومن بعد match après contre Biskra, i d-icebba Rebbi diɣen, yewwi-d penalty. Il faut qu'il le corrige على كل حال, mais pour moi, c'est aussi vrai, JSK, c'est aussi, c'est presque titulaire, ce qui mène commence à rendre mon JSK. Yettazzal, yettazzal, yettdafaɛ, yeḥma, akken qqaren, yettuxem. Mais les moments difficiles, ixeddem de grosses erreurs, il vaut mieux le gérer autrement. Ilaq ad s-gérer autrement. Je suis d'accord, mais moi, tini, acu ilaq ad gérer par priorité? Ad gérer lɛessa qui noir Paraguay. C'est l'attaque. على كل حال. Ma tesɛiḍ une attaque très performante, i yesteqdiqen mliḥ la défense, les erreurs-agi, تعرف les erreurs-agi كاع ماشي. Parce que tellement l'attaque, il était pas très performante, donc c'est quoi la pression fell-asen? Yak normal, c'est واحد 10 minutes akka, même le premier temps, yak. C'est quoi tellement la pression, la pression fell-ak, bien sûr, txedmeḍ des erreurs. D'ailleurs, même le but-agi xedmen, ur teqqar as une erreur, c'est un très bon gardien, hein, je pense que c'est un mec qui c'est un bel avenir, Ah oui, la, des fois, un ballon. Du coup, c'est soit c'est facile. Mais qui t'attend, c'est des jeunes. Mais c'est pas ça, bien sûr, c'est pas sa faute, hein. Mais c'est qu'il a acquis d'expérience. Ça reste un bon gardien, hein, je suis vraiment satisfait de Non, non, malgré. Ça va être un grand gardien, mec. Inchallah, inchallah. Axli bacḥal akka ttnfiɣ ssawalen si Maṣer akk imar-agi. Sɛiɣ lqina akken d-yenna ṣṣɣar ɣer-as. Mačči laqad ad yeǧǧ, mačči tesɛa lkul ḥaǧa, c'est pour rien, ça, la je le souhaite le meilleur des meilleurs. Il peut vraiment être vraiment un très grand joueur. Yecbeḥ Rebbi, Allah, acu umi teɛreḍ, aql-ik tmerkiḍ un seul but, ur déjà yesɛa aṭas, déjà yelɛeb armi titulaire. Titulaire, titulaire, vraiment c'est marqué. Sur le terrain, asmi sɛin, iruḥ l'équipe nationale. Dinna, imir-nni commencé, dismi iruḥ l'Europe, inda kan, nefxa kif imar, kan nefxa kif sexpérience, juste bac akken, xdan ttwali, xdan ibdik, même supporter, bzaf. Mais c'est pour rien, على كل حال. Ça va pas, ma d-yerna d aqrur, mačči péjoratif, d aqrur de 19 ans, teɛtam mmi. Donc, isem-is, min, d argaz, mačči d aqrur s tadabin lmexxi, c'est-à-dire, il a toute une marge ar zdat-is, inchallah, ad yili très grand joueur. Mais, dagi xdan, axeddim, isem-is la direction. La direction, isem-is directeur technique. Xaṭer twala le président, yecbeḥ Rebbi, yexḍa lbalu, même si c'était le ministre des Sports, mais enfin bref, ça reste un bon. Tanemmirt-ik. Bon, tanemmirt. Merci a yiwen, la wid yebɣan ad siwlen. Aya, ça marche. Tkemmel aṭas n tira-agi. Aya, qrib di lehna. Aya, tanemmirt-ik, aya, bqa ɛla xir. Saḥa, merci. Asawaḍ ɣur-wen, ttwaliɣ, ad d-ikcem.